Mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, cärɛ nyɔl luny jɔw, cɛ ŋuɔn an cärɛ nyɔl luny jɔw. Wä telephone cɛ duŋ, cɛ Facebook telephone tɛk mɛ. Kuɛ mɛ la riɛk thin, so kä telephone ka dee mi la yuɔth cɛ wä ba cieŋ ka̱y lɛ nɔ, cɛ nɔ ni telephone dee la ŋuɔ̱. La ŋuɔ̱ kä rɔadɛ kuɛ mɛ lo̱k mɛ bɛ kulɛ jiɛn kɛ Apple kuɛ mɛ lo̱k kɛ Apple, bä kulɛ wä kä kɛ ji̱ Apple kɛ jɛn nɛ juɔmɛ bä kuarɛ wä jiɛ gua cɛ dee wä mi nan bat cɛ ri̱i̱l. Ŋä luɔyɛ kä puɔ̱ny nan gua̱thin cɛ ner yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal, cɛ ner kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner kä Libya gua̱tɛ ŋuan thi̱n kä cɛ ner kä Europe, cɛ ner kä America kä thiaŋ, cɛ ner kä Australia, kä cɛ ner kä South Sudan kä wäär, Africa kɛɛliw wäär, cɛ ner kä Egypt kä Masir. Ji̱ Masir tekɛ gua̱a̱la tekɛ jɛn ɛ cɔr nɛn ɛ wä ji̱ Masir tekɛ kɛ cikɛ pay tekɛ ta̱a̱m, nyinkiɛn cikɛ gɔw. Cakɛ dee bɛl bä ji̱ Masir. Bä ben kä ruacdiɛn. Cäŋ rak mun ithi ram mi ciɛ lar ŋä lakin bä wä ben kä ruac liɛŋä mi wa gua̱a̱ wä jiɛ. I think Arbiɛl a tɛkɛ jɔw mi wee kän cia liŋ a gɔaa bia jɛ lar mi kɔ Arbiɛl a tɛkɛ jɔw. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. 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 Music kɔn in tuɔ cɛ rɛ mi cɛ kɔn kuɛn kä video jol mɛ kiri video jol mɛ kiri jɛ bɛ nyuɔ kuɛn. Music tuɔ, rɛy lɔkä. Ci na cikɛ yiëë thi̱n, kɔ la kuan ni gua̱a̱n an ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n rɛth lɛ man jɛ la̱t. Rɛy lɔkä ci na cikɛ yiëë thi̱n. Ci White Army kɛnɛ IO, ca ko̱riɛn mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn, ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ gaatkun, ca tɛrɛ kɛn gɔaa, ca tɛrɛ dee diaak, ca tɛrɛ dee diaak kä tɛm mi diaak kä bä kɛn. So ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr a gaatkun kä IO kɛnɛ White Army. Ca ko̱r mi gɔaa lɔŋ ca tɛr kɛn. Cu lɛm nɛ wä dɔŋ ba rɔ nyɔ ben jɔ ba rialikä. Bikɛ bok kɛ tayara, ba rɔ nyɔ rialikä, yes, dɛr tuɔ. Wä kɛn mi ca kɛ tiamɔ. La wa rɔ nyɔ ben kɛ tayara, kä la wa rɔ nyɔ ben ŋuan. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔn canɛ kui̱c. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Ɛn wä nɛnɛ, ɛn kum bɛ rɔ nyɔ ben jɔw. Ko̱r mi la lial nɛnɛ jɛ. La lial nɛnɛ kɛ jɔw. Mɛnɛ kɛ lɛ a jɔw nɛnɛ in dhɛn bal ni yiëë. Kɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r mɔ ikɔnɛ, mɛ tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn. Ɛ ko̱r mɛ tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn, mɛ can tɛ̈r kɛ kua. So kua bäk raan nɛ jiɛp nɛ kɔn, kɛn kua la bɔt kɛ ŋa ŋun 20, ŋa ŋun 40, ŋa ŋun 100, ŋa ŋun 300. Jɛn te tɛ̈r nɛ ko̱r nɔ. Kä lua̱nɛ kɛ, kä lua̱nɛ gaat nɛ ti kɔn in, ti ca nä ko̱r, ka rɛn nä, lua̱nɛ rɛn nä gaat ni kɔn kɛn rɛn nä män. Ci la nɛn yɛ la jakä yow män ni nyin ŋuan kɛn dhɔl ni nyin ŋuan kɛ wun ni nyin ŋuan jakä yow kɛ wun cɔal ɛ ruɔt, can kɛ wä ca tɛr ram mi gɔaa mɛ la cuŋ ŋuak kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ pɛl. So bɛ kä wä thur kä bɛ ci wä nak wä lat. So ti diaal ci gɔw wä kɔn. Gɔw kɛ kɛ kɔn, cikɛ gɔw kɛ ti nyin gɔw. Gɔw kɔn. Ko̱r ɛmɛ ca tɛr ɛ lɔk ɛmɛ ko̱r mi gɔaa. Ko̱r ni diɛn ko̱r Nasir, diɛn ko̱r Wulaŋ. Taban ji̱ Nas la bun ama yɛn jɛ ji̱ Nas lakin ko̱r Wulaŋ. Ko̱r Wulaŋ bä, cɛ wä gɔaa bä ko̱r Wulaŋ kɛ ŋuɛnɛ bä, wɛnɛ cɛ wä nɛ gɔaa bä. Ko̱r mi cɛ ay tɛr. Ɛn a du cɛ bɛy de jɛ, that mean cɛ wä nɛ gɔaa ko̱r ɛmɔ. Ɛmɔni ko̱r Wulaŋ bä, cɛ wä gɔaa, banɛ ji̱ Wulaŋ, banɛ kɛ jiö nɛnɛ, congratulation, White Army bumɛ, IO biba. Banɛ lɛl nɔnɔ wunɛ kɛn, ɛn to da̱rɛw, jäl kɛ kɛɛl, bumkɛ kä Nasir, kä bumkɛ rɛy lɔkä. Ko̱r rɛy a tɛr rɛy lɔkä, cɛ kɛn ji̱ kumɛ cɛ kɛ mö kɛ tharɛ. Kä diɛw in diɛw wä jɛ bɛ tekɛ bärkɛdiɛ kɛ bɛ tekɛ jɔrɔl mɛ ca guec. Cäŋ bɛ lɛ, cäŋ cɛ bi la jɔrɔl jäŋ. Lakin bɛ la nɛ jaŋ ko jaŋ nuɔrä. Ko mi ca nɛ wur nuɔrä mi a noŋ a jaŋ mi ca nɛ jɛ. Ca nɛ tɔy piny, ja min ca nɛ jaŋ nään. Ko la buɔn tɛ nuɔrä mi a nä no. Ko nɛ buɔn tɛ ka lɔkä mi a nä bɛ kɛɛl kɛ kumɛ no. A jaŋ. Mi ca nɛ jɛ nä kui̱ mi a jaŋ. Ca nɛ näk ni nuɔr, na ni jaŋ. Mi ca nä kui̱ mi ma dhol pan ka ca nä kui̱ mi, la, dak ni la mi jaŋ, nak ni jaŋ, ca näk ni la. Ca näk ni wula, kä mi nak ni wuthiaŋ, ca näk ni wuthiaŋ, nak ni jaŋ, ca näk ni wuthiaŋ, nak ni jaŋ. Kä mi ca näk kä Wulaŋ, Wulaŋ diw ga̱a̱c nan, mi ca jɔrɔl nä, nak ni jɔrɔl jäŋ, cɛ nuɔr, cäŋ nuɔr. Cäŋ ni ŋa ro̱o̱th ma mi ɛ ben mi a wunɛ wunɛ mi dit dit wee tɛk a ro̱o̱th mi jaŋ mi a nä. Ca dee wä tɛk a ro̱th mac mɛ mɔ wut mɛ mɔ wut ciɛ läŋ mi ca nä nɔw. Kä mi ca nä nɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ kui̱ mi ca dee wen tɛkɛ ɛ tɛkɛ wut mi ca lɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ mi anä kä lak nɔ dee nɛ wä tɛk wut mi tɛk ja̱ŋ mi a lɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ mi anä. Kä mi ca but nɛ nɛ tɛkɛ ɛ tɛkɛ Rɛgaay Kuk, Rɛgaay Kuk mi anä. Ca dee wä tɛk Rɛgaay Kuk mɔ wut lɔk kä mi anä nɔ banɛ wee tɛkɛ wut jäŋä mi ca lɛ. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal lä Riɛk Gaay mi ca nä. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal lä Riɛk Gaay mi ca nä. Den bala buɔ̱n inɔ. News kɔn bala buɔ̱n kɛ news kɔn. Kä mi wa nä, mi wa bɛ nä. Rɛy Gaajaak. Banɛ wen nɛ tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal Rɛy Nyakiɛɛr kɛ tɛ wur jäŋä mi cɔal Lol Nyakiɛɛr mi a nä kä Gaajaak. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal Lol Nyakiɛɛr kɛ wur jäŋä mi cɔal Rɛy Nyakiɛɛr. Ɛ ca nä rɛy Gaajaak. Canɛ mi la bä te wur Gaajaak mi cɔal Lol Nya, mi cɔal Rɛy Nyakiɛɛr kɛ wur jäŋä mi cɔal Rɛy Nyakiɛɛr. No. Kɛ Rɛy Gatkuɔth ɛ wur, cɛ wur Nuɔrɛ wur jäŋä. Canɛ mi la bä ni nɛ tɛkɛ wur jäŋä mi ca nä kä Bentiu mi cɔal Pul Jaŋ. No. Wur Nuɔrɛ mi cɔal Pul Jaŋ. No. Banɛ wur jäŋä mi cɔal Pul Jaŋ. Banɛ wur jäŋä mi cɔal Pul Jaŋ ɛ jɛ nɛ ca nä kä Bentiu. Mi wanɛ wä nä kui̱ mɛ nɛnɛ wa wä nä kui̱ mi. Kui̱ mi wä kä gar lɛr mi ba ci lar kɛn mi wa lar nɛnɛ wur mɛ bi dee wee wur mɔ. Ɛ wur jäŋä ciɛ wur Nuɔrä. Kɛ ɣöö lɔcɛ ɛ jaŋ kä puɔ̱nydɛ ɛ Nuɔr, that's it. Thilɛ maar kɛ kɔn lɔcɛ kɛɛliw mɛ lɛr mɛ lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nyin kä ti gɔw diaal lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat kɛ tekɛ rɛ ja̱a̱nä. Nyin kä ti gɔw lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So ciɛ wutdan, ciɛ randan. Bärkɛ di ɛ jäŋä mɛ ci tɔɔyɔ ma ja̱ŋ mɛ ci te rɛy Nuɔrä. Ɛ ca nä. Kä banɛ cɔl ɛ wut jäŋä. Ko cäŋ nɛ Ciöl Thɔn Ba Lo̱o̱. Pithɛ Nuɔrä. Ciöl Thɔn Ba Lo̱o̱ nan pithɛ Nuɔrä jɛn. Pithɛ rɛy Nuɔrä kä pithɛ Nuɔrä. Kä dee pa cɔl rɔɔdɛ Ciöl Thɔn Ba Lo̱o̱. Te dee pa jɛn ɛ ja̱ŋ. Kä wut Nuɔrä. Ɛ rul nyin an pithɛ kɛɛl kɛ Nuɔrä, te kɛɛl kɛ Nuɔrä kä jɛn pa nyɛ tɛt. Ko cɛ wä ja̱a̱nä. Täädi mɛ ni ja̱ŋ. Bä ba la nak kä kɔn jɔrɔ ba la no̱o̱ŋ kɛ ba nä ba cɔl ɛ ja̱ŋ. Cäŋɛ nɛ ka do̱r ki̱ wur mi wa wä no̱o̱ŋ nɛ ka do̱r ki̱ wur mi ca nä ko̱r bi kä na jɛ kui̱ ja̱a̱nä bä da jiɔk ka do̱r ki̱ wur mi ja̱ŋ. Ɛ ka do̱r mi ja̱ŋ ciɛ ka do̱r ŋäc nɛ ciɛ ka do̱r Nuɔr. Ciɛ ka do̱r mɔ wur Nuɔr mɔ wur Pa̱a̱n Gak lo̱w ka do̱r mi ja̱ŋ nɛ a nä bä na jiɔk ka do̱r ki̱ wur mi ja̱ŋ. Mɛ daw ki̱ wur ja̱a̱ŋ kä mi tɛ gat yɛ daw ki̱ wur ja̱a̱ŋ kä ba wä kɛ gat ja̱a̱ŋ tɛ kɔ ya daw kɛ ki̱ wur cɛ thuɔ̱k. A jiɛn dee lar yɛn ɔ. Kä mɛ a dapɛ kä Dɛɛŋ kä Bentiu. Ma Bol mɛ a dapɛ kä Dɛɛŋ mɛ a nä ba wä ja̱ŋ mɛ a dapɛ kä Dɛɛŋ kä Bentiu. Kä mi no̱o̱ŋ jɛ nyuɔ̱ŋ thɔŋ mi ba wä tɛ wä tɛ kɛ wur jäŋä nyuɔ̱ŋ mɛ a nä tɛ wur jäŋä mɛ cieŋ kɛɛl kɛ nyuɔ̱ŋ mɛ a nä. Gat mi la bɔ tɛ wur Nuɔr mɛ a nä. No, wur jäŋä mɛ a nä. A ko Nasir cɛ gɔaa walɛ mɛ kä ko̱r lɔkä cɛ wä gɔaa. Min kɔn lar jɛ nɛn tɛ mɛ la di di nyin tha̱a̱ŋ nath. Karɛ ŋä liŋ. Cä wee nɛnɛ a i̱ ɣöö bi kɛk ni a i̱ ɣöö ŋa̱c jɛ nɛnɛ cɛ jiö bi jiö nyä pek bi gaŋ ni walɛ. Dee di kɔn la par ɣöö ŋɔ̱a̱ ɛ cuɛ a i̱ ɣöö liŋ bikɛ ŋɛɛny bikɛ pua̱a̱r bikɛ pua̱a̱r. Kä lar kɛ ni kɛ thuɔ̱c cuɔm kɛ ni kɛ kuran mi cuɔm ji̱. Jɛ lam ni cɛ kulɛ wee nɛ asma kalam al bi bakik wala kalam al bi dhehkak. Cu la liŋ ram mi wä ji̱ kɛ dɔal la liŋ ram mi lär ji̱ mi thuɔ̱m bɛ juŋan ɛ ciɛ cɛ bi jiɛk bi rɔ ku rialikä. Ci ka liŋ na wä jiɛ kak ni ji̱ ba ket ni ji̱ wi̱i̱ a no ba jiɔ ji̱ tɛm mi jiɛ mi läri bi rɔ ku cum. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ a i̱ ɣöö tɛ̈r ɛ jɛ ciɛ rɛ mɛ jɛn. Päär kɛ kɛn ɛ kumɛ. Jɛn ko̱r jɛ tiam kɛ kɔn ɛ ko̱r. Kua i̱ ɣöö nyinyɛ kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ rɛ mɛ päär kua kiɛn ɛ ja̱a̱ŋ. A jɛ ram ɛ ca cɔl ɛ bärgɛdiɛ kä a i̱ ɣöö. A jɛ ri yak ki mɛ ca ŋä cɔl ɛ ŋän bärgɛdiɛ kä a i̱ ɣöö. Ɛ kɔn ɛ bärgɛdiɛ mi bä kä Jubɛ mi a päär rɛɛ kɛ kua. Ɛ wä bärgɛdiɛ mɛ jälɛ tɛkɛ tat ciɛ rɛ kä tɛkɛ kä jɛn jälɛ cok kä bärgɛdiɛ mi. Ɛn wä bɛɛkɛ tɛkɛ däbabä nä. Cɛ la ŋän ɛ ŋa̱c. Kur la kɔn mi tɛɛr jɛ kɛ raan ŋi̱i̱c ram tɛɛr jɛ ŋa. Ŋi̱i̱c jɛ ram mi tɛɛr jɛ ŋa. Mi bɛc kɛ kɔn la liɛp ɛ liɛp kɛ kä bä. Bi ŋa̱c nɔ bä kɛ cok kiɛ dee nɔ bä kɛ däbabä nä. Bä kɛ rɛ bä kɛ bo kɛ rɛ nhial. Ciɛ dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bo kɛ rɛ nhial walɛ. Ram wä dee rɛ nhial mi la wä jur. Ay wä thi rɛ nhial mi jurɛ. Ay wä thi rɛ nhial mi jurɛ mɛ bɛ wä bo nɛ ja̱a̱ŋ. Thil kɛ jɛ. Kä ja̱a̱ŋ jur kɛ yar bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ bo kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ba rɔ pa̱a̱r ni nɛ yey. An bärgɛdiɛ an bärgɛdiɛ cɛ pät cɛ dee cɛ bärgɛdiɛ jäŋä. Gäräŋ mɛ pɛlɛ. Guɔ̱r diaal wä pek a git. Ko Gäräŋ pɛlɛ. Piɔk lɛ tɔk ay tɔk mi ala ay kɔmɛn. Ko lo̱w wä nɛ jɛn bä rɔɔdɛ pa̱a̱r. Kɛ kumɛ. Ko jɛn cɛ go̱r bä rɔɔdɛ pa̱a̱r. Kɛ kumɛ Sudan. Ko jɛ nyin yɛn kɛ kumɛ Sudan. Ɛn Gäräŋ cuɛ guɔ̱t yɛ duɔ̱ŋ yo̱o̱th piny cuɛ wee tenɛ rac thi̱n di̱t ni jɛn. Thilɛ mi yalä bärgadiɛ, thilɛ mi yalä pariɛk, thilɛ mi yalä ɣöö ŋän jɔrɔl thil kɛ jɛ. Na diaal te alternate command, te alternate command, alternate command ɛnɔ bäth. Cu guɔ̱r i̱ kuɛ cu ko̱r i̱ wä luäŋ. Duaam car rɔ bä bä yɛ guɔ̱r ɛŋän pariɛk, ɛŋän liwɛ, ɛŋän jɔrɔl. Ba ilɛ jiɔ mi ciɛ guur a bä gawu ɛ ca kɛ rak a SPLA ɛŋän pariɛk ɛ ɛŋän jɔrɔl. Ɛ jɛ dee ko̱ran. Kɛ ko̱r mi tiaar kɛ jɛ ko̱r movement mi tiaar kɛ jɛ guɔ̱r la dee kɛ ko̱r mɔ. Ko̱r a la gui̱n guɔ̱r kɛ ti ɛ kɛn dee wecɛ rɛc. Guɔ̱r bakɛ ni dhom ni walɛ. A jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛn ɛ ko̱r ɛmɛ cuɔr ɛ ya ta̱a̱r yɛn ji̱ a i̱ ɣöö cɛ rɛ mɛ päär yɛn kɛ kumɛ. No, ta̱a̱r ɛ jɛ lap wä yɛn ji̱ dɔaar. Mi cia käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, mi kɛn käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, tɛ̈r jɛ lap ji̱ dɔaar. A jɛ dee cuɔm ni yɛn a yɛn mi dee lar mɛ bɛ jiääk ɛ yɛn ŋa̱c jɛ bia lo̱k bia gaak ŋa̱ ruacdun. Lakin lat mi yɛ thuɔ̱k min bɛ tiam kɛ kɔnɛ ɛ wä la pal nɛ kɛ ben ɛ kɛ bä. Yan guiy rɔɔdɛ ɛn a mi ca cɔl li̱w ɛ kui̱ mɛ. Ɛ li̱w ɛ kä dee jɛ kuël ɛ yɛ tha̱a̱ŋ nath kɔnɛ dɔ̱ŋ cia te dɔɔr, dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath cikɛ te dɔɔr. Dɔ̱ŋ ɛ li̱w ɛ mi te dɔɔr kɛ li̱w ɛ rɛc cikɛ kɛl. Ɛ li̱w ɛ rɛc puɔ̱nydɛ kɛ amit. Mëë captain, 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 captain mɛ. Tɛ däbabä nä. Kä tɛkɛ sniper ɛ. Ni fasila, fasila tɛkɛ sniper ɛ, da̱ŋ diɔ̱k sniper ɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛ mutfaiya nä kɛ nä siriya, siriya, siriya kä dirɛ, kä dey. Jälɛ kɛ tɛkɛ guakɛ. Ba jälɛ däbabä nä kɛ da̱ŋ diɔ̱k däbabä nä kɛ da̱ŋ bäkɛl. Ɛ siriya nä kɛ rɔ siriya ni da̱ŋ wäärä kɛ rɔ diɛn. Tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ nɛ dhil dɔ̱ŋ kɛn bi duɔ̱c mac tha̱a̱ŋ ji̱ däk ɛ mutfa. A jɛn askariya. Lakin kɔn ji̱ dɔ̱rä mɛ jälɛ siriya kɛ mɛ kɛ lac nä. Kä thilɛ mutfa. Ba rɔ pa̱a̱r kɛ ram mɛ bä kɛ mutfa. Kä bä tekɛ kuakɛ diaal. Cɛ gɔaa ruac ɛmɔ. Kɔn la gɔaa ni ɣöö ɛn ca bä ŋi̱i̱n yɛ kɛ askariya kɛ cɛ jiön yɛ ŋä na askariya nyɛ yɛ no cɛ jɛn. Ba lar ni yɛ ɣöö kɔn mi tɛ̈n ɛ ko̱r. Cuɔk dɔ la pa̱a̱r nɛ kɛ ram inɛ ŋä dek ni pa̱ny. Cä rɔ dee pa̱a̱r kɛ Sara. Ɛ Sara mi tɛk a ka̱n ŋä na ka̱n da pa̱a̱r kɛ no. Kä cä rɔ dee pa̱a̱r kɛ da̱k. Ɛ da̱k ɛmɔ tëë wänɛ mɔ kɔn ni jɛ pa̱a̱r kɛ do̱ cu la päri kɛ raan. La lar ɛ ŋän ŋu tɛrɛ lap ji̱ ŋu cu la päri kɛ raan. Cäŋ na ŋän mɛ ta̱a̱ kä media cä la pär kɛ raan. Cä la buɔt ɛ ŋän kɛ media ɛ kɔn ɛ Gatkui̱r dee ji̱ cä gem Gatkui̱r wa cä gem kɛ Nyandɔw cä gem kɛ ŋa kuɔ̱ŋ ŋa̱c rɔɔdɛ ŋän ɛ ŋän dɛɛl. Mi lar lar yɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä bi lɛ rap lɛ yɛ thil thil ram mi lär mi jiääk kɔ. Thil ram mi lär mi jiääk kɔ riɛk kɔn ya lar kɔn ɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ben a raar ɛ ŋɛ̈ny. Mi lar kɛ Gatkui̱r wa duun mi lar dɛ Gatkui̱r wa ɛ ŋɛ̈ny kɛ jɛ. Ŋɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kuɔ̱n du cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ nhɔk cɛ ta̱a̱ mi dee wee bɛ bi ruac. Ɛ Nyandɔw bi ŋɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä bi cɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk cɛ dee bɛ ruac. Ɛ mama mual diaal ŋɛ̈ny ni jɛ ŋɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä dee tɛl ni ŋuan dee a la̱t. Ɛ wur cɔal kɛ luk ŋɛ̈ny ni jɛ ŋɔ̱ɔ̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä tɛl dee a la̱t. Ɛn raar kä kɔn diaal tɛl dee a la̱t lakin ŋɛ̈ny jɛ la käm ji̱ raar. Ŋɛ̈ny jɛ jɛ a ja̱th kä bi bä raar. Duunda mɛ ciɛ wun ni nɛ naŋ kɔ jɛ a la̱t rɛ bakɔ moc kɛ yio̱w thi̱n bakɔ rɛ gaw no thi̱n ɛ yio̱w ti ka̱m kɔ kɛ thim ram moc nɛ rɛ gaw. Ɛ ŋɛ̈ny kɛ nɛ kɛ wä nhɔk nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Raan mi nhɔk wä do̱ru la lät ti nyin ŋuan. Raan ci la bun nɛ nɛ mɛ la ben ɛ ram mɛ mäni kɔn diaal ruac mɛ nyier kɔn diaal ruac mɛ nyier mɛ kɔaŋ. Kä thar ya liey duun a kɛ liw ɛ luäk nath ɛ ŋɛ̈ny kɛ wun nɛ nɛ luäk kɛ nɛ kɔ. Mɛ la bia bä guiy ɛ bä carɛ jɛn video. Mɛ la bia bä guiy ɛ la bia bä guiy kɛ wun nɛ bia bä liŋ kɛ wup ci la dhɔran. Ɛ nhök dun kɛ dhɔrun cia nhɔk rɔ ŋän dɛɛk. Duŋ ŋän ba dee ran ni cowdä. Lakin ɛ wee ŋu ba bi lar dɛɛk. Ɛ ŋu ba lar Nyandɔw. Ɛ ŋu ba lar kɛ luk. Ɛ jɛ la ben yɛ. Mɛ la share jɛ video ni bia share, bia share bɛ wä ni kɛ thousand. Kä bia video Nyandɔw bia share bɛ wä kɛ thousand. Ciɛ wä nhɔŋ yɛ ni bia share lɔrä. Cia nhɔŋ ni bia cɔl, bia share lɔrä. Share jɛ kui̱ wä ni nɛ yɛn bia bä guiy ni wä ni ɛŋu ma lat. Kä ɛŋu ma ci lar dhɔran. Min dee lar yɛ a jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Cu kɛm ja̱a̱n wɛɛk ɛ da̱k. Nɛ ɛn Puɔl Nɛŋ ba yiɛn. Ɛn Puɔl ja̱a̱n, ɛn Puɔl Nɛŋ ba yiɛn. Ciɛ jiök kɛm da̱a̱n, ci kɛm ja̱a̱n wɛɛk ɛ da̱k. Däkɛ, däkɛ ɛn kɛm ja̱a̱n kä Jubɛ wɛɛk ɛ mä däkɛ wɛɛk mä cam rɔɔdɛ, yiɛn rɔɔdɛ. Gua̱th da̱a̱rɛ wä nɛy ti, nɛ ca gɔ̱r ɛ Puɔl Nɛŋ ti yɛn, jɔrɔl ti yɛn. Ca rɔ̱ nyɔk gɔ̱r warɛga, mi ca nöŋ Kiir, mi ca Puɔl Nɛŋ ya gɔ̱a̱r thi̱n, ca gɔany kɛn nɛɛkɛ bä, kɛn guur bakɛ yɛn bä. Yɛn kɛn rɔ kɛ rɔ̱diɛn. Kɔn ni gɔaa kɛ kumɛ ɣöö camɛ rɔ̱dɛ yɛn a luth, camɛ juɔlɛ. Ɛn ni gɔaa kɛ kumɛ Kiɛɛr ɣöö camɛ rɔ kärɔa. Ɛn ni gɔaa kɛ kumɛ Kiɛɛr ɣöö camɛ rɔ kärɔa. Nyɛr rɔ̱di kɔn bä thikɛ yio̱w. La cup ni ɣöö ji̱ bɛ rɔ ji̱ thikɛ yio̱w ya ci bɛ ji̱ ŋa̱a̱r kɛ cuc ni kɛn. Gat ci ni rɛ kɛm ni. So cuɔ la diɛɛr ɛ kɛ. So jɛn bap lar jɛn ɛ ko̱r bi tiɛ tɛɛrɛ. Ko̱r Wulaŋ ca tɛɛrɛ gɔaa gaat Wulaŋ. Ko̱r tɛɛr ram ci la yar, I'm sorry. Ko̱r Ulaŋ ca tɛɛr ɛ gɔaa gat Ulaŋ. Kä ko̱r nan te rɛy Lɔkä ca tɛɛr ɛ gɔaa gat Lɔkä ca lɛl ɛ kɛn ɛ gɔaa. Ko̱r cɛ wä ɛ gɔaa. Mi bia ŋa̱cni jɛ bap la ni yɛ wä cɛ wä ɛ gɔaa. Kä diɛ wä jɛ la rial la ni jɛ cɛ rɛ mi tɛɛk cɛ rɛ mi tɛɛk jɔrɔl mi tɔɔc. Jɔrɔl jäŋ kɔn ja̱ŋ nuɔ̱ri kɔn i̱ ben. Cɔalɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ cakɛ cɔl kɛ nuɔrä. Kɛ jɔrɔl jäŋ mi diɛw kɛ mi ci tɔɔc ɛlɔ̱ŋ mi diɛw jɛ tɔɔc banɛ kulɛ guic kä news. Kä kɛn ji̱ kum kɛ wi̱i̱ ɣöö ca te jɔrɔl mi ca tɔɔc. Lakin mi ɛ jɔrɔl mi lap bɛ nuɔr ca bi lat kɛn. Ɛ jɔrɔl mi lap bɛ ja̱ŋ jɛn di lat. Jɛn la lat kɛ kɛn bi kulɛ wi̱i̱ kɛ jɛ. Lakin jɔrɔl mi lap bɛ nuɔr cikɛ lat diɛɛr thi̱n. So jɛn an di lat yɛn cärkɛ mi cia nɛn ka Adut. Cia nɛn ka Adut Nyakiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Adut mɛ Nyakiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Mëë cɛ ŋa̱c ca ji̱ Abiɛmnɔm. Ti ŋuan mëë ca gulɛ ŋuanä. Ci ŋu duel wal mɛn Adut. Biak ŋa̱c wä ja̱ŋ jäl kɛ kɛɛl. Kä kɔn mɛ ca naan ɛ ŋuc kärɛ mɛ rut duel wal Adut bɛ na bɛ gul ŋuc kärɛ bɛ kɔt yar bɛ na bɛ gul. Nɛ dee ca bom mɛ gat dee ca waŋ mɛ nɛ ya waŋ kɛ Nasir kärɛ mɛ jiɛɛr Adut bɛ na wä gul ɔ. Kɛ bɛ gat wä gul ɔ. Lakin kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ jiɛn ɛ ja̱ŋ kiɛn cɛ kɛ wä gul. Bia kul ŋa̱c ɛ ɣöö kumɛ ɛn a ruac kɛ yɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Ciɛ ɛ kumɛ mɔ dun a diaal ɛ kumɛ mɛ gui̱ni ja̱a̱ŋ ci gui̱c ni a diaal. Ca Bul kulɛ manä kä di ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋu kärɛ Bul mɛr gui̱l ɔ. Ca Nathɛr ca waŋ ŋu kärɛ mɛr jiɛn bɛ ji̱ Nathɛr wä gui̱l ɔ ɛn Adut. Ca waŋ ni cɔal ɛ diɛrɛ ɛ Kööbä kä ca waŋ rɛy Lɔkä ŋu kärɛ mɛr jiɛn bɛ rɛy Lɔkä wä gui̱l ɔ jɛn Adut ɔ. Kä mëë waŋ ni thuk cuɛ wä thuk mɔ thuk kɔanä kuathin. Thuk la kɔanä kuan thi̱n mëë mi ci tɔ̱ na bä thi̱n i̱ na thuk. Thuk i̱ dan i̱ wee wiee thi̱n Adut mëë wee ben thuk gul bɛ wiee. Kä ci kä thil ram mi ca näk kä thuk thi̱n i̱ waŋ. Kä wän mɛ waŋ kɛ na kä ma dɔŋ kä kärɛ mɛr jiɛn bɛ wä dhɔr i̱ cɔal ɛ yio̱o̱t ɛ bɛ ji̱ yio̱o̱t bɛ kɛ gul ko̱ tɛ gat ti ca näk thi̱n ti ca näk. Ɛŋu kärɛ wä mɔ mɛ nhɔk dee South Sudan ɛn puɔ̱nydɛ ɛn nyam i̱ cɔal Adut. Kɛn ɛ gua̱n ɛ Kiir mä kumɛ cɔal jɛ kɔn cɔal jɛ kumɛ. Kä Tut Kɛw ŋu kärɛ mɛr jiɛn bɛ wen nɛ ŋän wa dee kɔ ca nä kä rɛy yio̱r bä kɛ guil. Kä kärɛ jiɛn ko̱r wiaa dee wa ji̱ yio̱r guil ɔ. Kä kärɛ jiɛn duɔth guer ɔ kä kärɛ jiɛn rut yal ɛ nyam yal ɛ nyɛ wulaŋ ɔ wa gat kɔ dee kä yio̱r ti ca nä bä kɛ guil. Ŋu kärɛ wä kärɛ dee kɔn ca gat kiɛn nä ti ca gat kiɛn ŋuɔ̱t bä wä ŋu kärɛ wä. Ŋu kärɛ wä tho̱c ca nyɔ mɛ kärɛ jiɛn tho̱c dee wä nɛy dee kɔn ya nä kä yio̱r bä guil. Ba thuɔ̱ɔ̱ndu yio̱r bä wä ni thi̱n ko̱ ŋän gat yio̱r. Ŋu kɛ kɛ wä ŋa̱rä mɔ. Ɛ ŋa̱rä bia ku luac wä cikɛ nɛ kɔn. Mɛ kɛ wä mɛ kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ja̱a̱ŋ mɛ anɛ kiɛ nä bikɛ wä ba wä guil. Ci Adut cɛ wä ni duel wal kä na. Ɛŋu puɔ̱nydɛ tho̱c ca̱a̱ny ca gaat ŋor tho̱c ca̱a̱ny liɛŋä jɛ yɛn ka wäär ɛ gɔaa kä yɛn lak. Yɛn lak kɛ ka wäär kɛ thiäŋ liɛŋä jɛ gɔaa tho̱c ca̱a̱ny kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈. Mi ca kɛ nä gaat Pangak. Mi ca kɛ nä rɛy yio̱t. Ɛŋu kɛ wä kɛn garä. Mɛ ŋän dɛn dee wä. Mɛ ŋän dɛn ta̱a̱ kumɛ dee wä. Kɛ ŋa̱c jɛ wä nɛ mɛ guram nɛ kɛ dee nɛ kɛ wä guil. Kɛ kɛ naak. But kɛ kɛ wä ŋa̱rä. Kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ba nɛ kiɛn guil. So min dee lar yɛ. A jɛn wä nɛ ti kɔn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ nɛ kɔn. Cuɔr ŋa la cual nɛ nuäärä kɔn ti kɛɛl ja̱a̱ŋ nɔ cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ nɛ kɔn nɛ ti kɔn. Ko duŋ kɛ nɛ kɔn ca gaat dee ŋuɔr ca nɔnɛ yuk ɛn ca gaat dee ŋuɔr kä yio̱o̱t. A bɛ kään ca gaat dee gul ɛ kɛn. Ca jiöör gul. Tut Kɛw dee wä. Mëë ku thil ni wä dual gat ɛmɛ wä wur ɛ raan yio̱o̱t. Tut Kɛw dee wä. Cɛ mɛr wä. A lo̱l gat kuɔth a ŋuan a ciaŋ. Walai kɔn ilɛ rɛy kum lo̱l gat kuɔth kärɛ wä mɔ. Kuɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r yanä ti te kä yio̱r kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r kärɛ wä Tut Kɛw wä. A gat yual gat lo̱l gat kuɔth kärɛ wä. Lo̱l gat kuɔth kärɛ wä jɛ lo̱l gat kuɔth kɛ ca kuany kuɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔ. Kä jɛn a gat nuɔ̱ɔ̱rä kä dap jɛn ɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Whether nuɔ̱ɔ̱r mɔ bar kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɔ nuɔ̱ɔ̱r cɛ pi̱i̱th cɛ mi̱th kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ca mɛn ti kɔn te nhiam ca gat rɛ nuɔ̱ɔ̱r cäŋ a bar. Ɛn ɛ wur cɔal lo̱l gat kuɔth ci mi la liɛŋä jɛ wun ɛnɛ. Kɛn ɛ ruɛy mɔ thuŋ wun a la te ruɛy guɛy cɛ rɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä bar. Cɛ ruac la cɛ ruac ni bar mɔ cɛ bol ni pal ɛ piny piny cɛ la liɛŋä gɔaa cɛ ruac ni bar. Mɛ cɛ ŋa̱c wä ca ka nuɔ̱ɔ̱rä ni kä yio̱r kärɛ wä. Kɔ päl ni lia̱a̱ di̱t mi ri lɔk kä bɛ kuɔ bor ki ba wä lal kɛ ay ɣöö. Kä cap ti a kulɛ nä kä wä mɔ. Cap ti ca nä kä wä mɔ kä nak kɛ nä cap. Kä nak kɛ nä cap kä wä mɔ. Kä gat kɔn te kum diɛ dul kɛ diɛ dee kɛ jiɛn diɛ dee kɛ wä gat ba nɛ te ca gat kiɛ nä tɔ ma dhɔr ma ca nɛ kɛ ca ji̱ kɛ nä kä yio̱r ba kɛ nak kɛ nä cap ba kɛ wä gul kɛ wä yɛn ɛ kɔn nɛ ku nä kä kɛ wä. Ku thoi te cuɔn thoi la but ɛ Gat Nyal Jäŋ. Ɛ ko jɛn cɛ rɔ lɛ cieŋ na kä video den thoi ca jɛn ɛ ŋän Gat Nyal Jäŋ kɔn gat nyi ja̱a̱n. Ca ŋa̱c ci rɔ ku lɛ raar ca ŋa̱c ni. Dee ku wä cɛ bi wä kɛ wä nɛ nɛ cikɛ gaan ma lendɛ. Dee kɛ gat kɔ lenɛ kiɛn ko kɛ gat gul in sometime la tɛɛr yin jɛ. Gat gul la tɛɛr yin jɛ la lo̱w in nyin ku. Lo̱w ni la nhɔk ni wä di li̱w gat gul in la tɛɛr yin jɛ. Dee ku wä dee dun thoi cany. Kɛnɛ Nyawlaŋ Laŋ dee ku la gat gua̱ len kɛ gat wäär kɔn ca nä. Kä yɛn nɛy ti kɔn ni ca ku da gat nuɔ̱ɔ̱r an gua̱ nuɔ̱ɔ̱r kä man nuɔ̱ɔ̱r. Mi ci guur lɛ ja̱ŋ kä ci muɔl lɛ ja̱ŋ. Mi di gat yor ca gat yor dee gulɛ kɛ luŋu. A jɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ wut ɛnɛ kɔn la guɛy nɛmɛ bi ben run kä la guɛy nɛ run kɛnɛ muɔlä. La guɛy raan la thiee rɔɔdu kɛn nɛmɛ ca lɛ ŋa̱k ɛmɛ kɛnɛ jɔɔc yɔ̱ŋ ŋu. Ni dhɔran ɛ wal la ma ji̱n ni kurɛ ma ji̱n ŋäär mɛ gɔaa ma kiri jɔɔy. La bun a gaarɛ kurɛ mɛ kɛ ŋäär cɔal ɛ ŋu lɛ jɔɔy wal ɛmɛ ŋu ba wee ŋu bec puɔ̱nydɛ kɛ ŋu ciöt ɛ to̱l. Ɛ jɛ la ŋäcni wee piriɛk ɛmɛ ci raan dee cɛ te juec kɛ raan ɛ ciöt to̱l raan dee tɛ riɛk. Ɛn wä di wee ji̱n thaar rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä gat na gat nuɔ̱ɔ̱rä ci wä Adut mëë cɛ ŋa̱c ya na nä ca na nä ka biɛm nɔm cɛ jiɛn la puɔ̱nydɛ Adut. Cɛ wä ŋa̱c yio̱wdan ti yɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn ti tɔ̱yɛ. Cɛ kɛ muc kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w South Sudan cikɛ yio̱w kɛ Adut, thilɛ yio̱w ka dap kɛ yio̱w Adut. Dap yɛ dap ya dap kɔn diaalɛ. Thil yio̱w di a dap kɛ jɛ kɛɛl. Thil yio̱w di a dap kɛ jɛ kɛɛl Adut. Dap yɛ kɛ dap dap kɛ kɔn diaalɛ. Lakin wee jiɛn wee nɛ kiɛn a guil. Ci ŋa wä kä yɛ. Ma dee na wä guil. Ca ku jiɔk ko̱r ya ku tɛɛr ca ku nɛn kɛ jɛ a biɛm nɔm ka kɔn na kɛ ka kɔn bärɛ naath. Ŋukarɛ nɛ kɔn gulɛ bä kɛ victim ni kɔ kɛ cap ji̱ nɛ cap. Ŋu kɛ cap ya nɛ ka bim kɛ nɛ cap ya nɛ rɛy bulä. Ŋu kɛ jiɛn gal bulä ti kɔn ŋu kɛ jiɛn ŋun mɛny tuilɔ. Dhɔrɔ wa bulä gul. Ɛnɛ cia ja̱ŋ kun gul bä mɛn rɛy bulä bä rɛy ni dia nɛ thir ka wa gul. Kɔ ko̱r cap. Cɛ mɛr wä. Ɛŋuɛn mɛny tuil. Kä rum ɛ ben ɛ kɔn bul, ɛ kɔn bul. Rum ɛ ben nɔnɔ. Ɛ kɔn dɔk, ɛ kɔn lee, ɛ kɔn lak, ɛ kɔn jikäc, ɛ kɔn lɔw. Rum ɛ bun nɔnɔ. Kä jɛ nɔn. Mi ci wä tɛn ɛ cɛ gaat cɛ kɛ gul. Dɔŋ dee kɔn ŋuɔ̱tkɛ tin nakɛ rɛy lɔkä. Cɛ mɛr jiɛn ɛn Riɛk Gai Kok wɛ dɔŋ ɛ guil. Cɛ mɛr jiɛn ɛn gat ɛmɛ ŋuin ca go̱r ɛmɛ mɛ ci la wä dhi̱i̱r ɛmɛ la duth ni jɛn ɛ ko yɛr jiɛn ɛ pa̱ny ɛ wä jɛn ɛ duth ni jɛn ɛ gat ɛmɛ duth. Cual ɛ ŋuin cual ɛ ŋu lat ɛ jɛŋä mɛ cual ɛ ŋuin wä dhi̱i̱r bi taat ɛ taat pi̱i̱n ɛmɛ mɛ cual ɛ ŋuin ca go̱r i̱. Lar ɛŋä ciötdɛ. Ŋuin ca go̱r dee nääy wala cual di wala cual di nääy. Di nääy cɛ mɛr jiɛn puɔ̱ny nɛn di nääy. Cɛ mɛr jiɛn i̱ wɛɛ lɔw tëë kɔn ëë ca nɛ wɛɛ gula bä mi jɛ ba muc ni bul ja̱ŋ duth ni jɛn duth ni jɛn pat thilkɛ duth ni jɛn. Kä nakɛ nɛ kiɛn ti nakɛ wä nuɔ gat lɔkä. Kɛ gaat kɛ kɛ gaat man ti nakɛ kä la wä duth ni jɛn kɛ ja̱ŋ kɛɛl jɛn ëë ca go̱r ëë ca go̱r ëë ca go̱r di nääy. Wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kän ni kɛ lɔw wä nakɛ nä. Derɛ wee nanɛ leader run. Ci ma ɛn kulɔ wä kɔrɛ wä ŋuan nyi ŋuan kɔrɛ wä ŋuan lɔ wä nyi ŋuan jäl kɛ kɔrɛ kä gaat malä kiɛ nakɛ nä. Ɛn dee jiɛ ɛn dee nhɔk wä gaat kɛ nakɛ nä gaat malä kɛ nakɛ nä kä wa duth kɛ bul. Yakɛ nä kɔn nä kɛ America mɛ ci ni duth kɛ bul. Kä nan kɛ nɛy. Kä ji̱n di na thiek kɛ ji̱ lɔw di nakɛ. Ji̱n di na ɛ run bi lɔw bä thiek go̱o̱r guiykun kä go̱o̱r jɛ lɔw biaŋ kä guɔ̱ɔ̱r run kä lɔw di kɔn nakɛ. Ji̱n di na i̱ puɔ̱nydu pa̱ny kä lɔw di kɔn nakɛ. Lɔw kɛ di nakɛ di na i̱. Kä ji̱n wä dhi̱i̱r. Kä cɛ na riɛk ci ri̱t. Mɛ a ka jiö mɛ a kɛ na. Cu gat wä lam puɔ̱c yɛ bä rac yɛ na jiö la̱r kɛ mɔ jiäkɛ. Ji̱n di na i̱ puɔ̱nydu pa̱ny. Ci dee bä rac ŋun mɛ a ŋun män lɔkä kɛ a ŋun gat lɔkä mɛ jiäkɛ. Dualɛ go̱ ba ji̱ yɛn kä Blue House. Ma ji̱n ŋuɛt ca yiɛn ŋut ji̱n ŋuɛt. But kä yɛ kɛ wä nɛ kä yɛ kɛ wä nɛ raan go̱o̱r ni thok kä cäm ni thok kä rum na bɛ jiɔ nɛ ɛn kä leader mä gɔaa yɛn wär mi na lɛl jɛ mi dan ɛ IO cɛ IO nan cɛ duŋ IO. Cɛ duŋ IO. Nyin na kɛ ja̱a̱ŋ cɛ duŋ IO. Cam jɛ cam jɛ. Di nɛ kanɛ ben kä ji̱ bä ben kä ji̱ one day. I will come to you. Kanɛ ben kä ji̱. Mani cia nu kä US everything. Kanɛ ben kä ji̱. Ka ni mätä kä ŋotdɛ. Yɛn gar diaal thil ram mi ci ni mätä kä kä yɛ ko ca yɛ go̱r bɛ la personal kä kɔn. Lakin lar ni jɛ ji̱ mä ji̱n ku la leader rɛy lɔkä kä ŋa̱ lɔkä thɔkä kɛ ta̱a̱ gui̱du kɛ ŋua̱ bäärä mi ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ bi riet. Ŋa̱c dɔ̱ŋ bä te bi lar ɛ ŋua̱ bäärä mi kɛl nakä kɛ ŋa̱ lɔkä dua̱ckɛ kɛ nakä kɛ ci lar kɛ ji̱ ŋa̱ lɔkä kä bi nä biɛtdu. Who are you? Kä ji̱n a ji̱ leader. A cu rɔɔdu, cu rɔɔdu nɛnɛ jäli duthi. Ba ikulɛ par teri ja̱a̱ŋ duthi. Ŋän li̱w cie maar ŋän dee tɔaŋ dee duthi ni kuäär ni dee ni carɛ lia̱a̱ lɔkä. Kɛ liak a jiö. Kɛ liak ji̱ Pangak, kɛ liak Bulä kä Bentiu, kɛ liak ji̱ Pang, kɛ liak ji̱ Bentiu diaal. Jɛn kueŋ ni bi mi car kɛ kumɛ car ciaŋ ni bieyni car. Ciɛ wä thiɛ bieyni ciɛ leny kɛ puŋ bieyni. Di na ciaŋ leny puŋ bieyni. Ciaŋ leny kɛ puŋ bieyni. Kä ciaŋ leny kɛ ɣän dee ben dee bi duth kɛ Jubɛ. I was having position before you. Take a position before you. Position ni ciɛ wä ni ca wä cɛ la mar gatdɛ bi gatdɛ kuli ci mɛ kunaŋ no ciɛ duna. Take a fo kumɛ kɔn lä ni ŋän thi̱n kä ji̱. Di na kumɛ kɔn lä ni ŋän thi̱n kä ji̱. Kumɛ ciɛ wä ca wä take a position mi di̱i̱ri ca cɔl a wazir wala ma wä run ciɛ nyɛn kumɛ. Kumɛ wä liŋ latdɛ. Ciɛ ŋän na muwazzaf mi tɔt nɛn mi liŋ lat kumɛ ran kumɛ. Cɔl kɛ government worker ram mi lɛ kɛ kumɛ kɛɛl. Kumɛ cɛ ca wɛ kuany lɛ bä wazir, ay ni wazir ci ben kɛ tɛr ci bä lɛ bä wazir cɛ nyɛn. No. Kɛ liŋ kumɛ liŋ jɛ ko lɛ di rɛydɛ, ti rɛydɛ, system ŋi̱i̱c jɛ ŋu mɛ wä. Tɛn ni wani jɛ liŋ kɛ lɛr kɛ kumɛ. Ruac kina wä lɛ den tuaŋ, den a ŋu ko lɛl. Tɛn ni liŋ kɛ lɛr kumɛ, lɛr kumɛ puɔ̱ny na bä ni liŋ thi̱n. Kumɛ cɛ jɔy ni jɛ lɔrä kɛ 1 week kɛ 2 week. Cɛ ni kumɛ kɛ mɛmɛ. Duŋ thil ɔ ci na la wä rɛy company kä wä nɛ mɛ ci na la wä ca ra la wa thur. Dee wä thur dee rɛ wä nɛn. Ciöt tɛ nhial ca ku nhial mä thur adɛ. A bin honor ko cɛ rɛ kä kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Ta dee Mɛrkɛ mɛ a bin honor. Mɛ go̱o̱r ni wal bɛ puɔth ni wal a bianɛ kɔn ka wa̱i̱ ni ɛŋɛ ram mi car kɛl kä rɔadɛ. Kä building kɛɛliw. Ɛŋɛ ram mi car kɛl kä rɔadɛ mɛ ci wä dee duɔth tɔ kiɛn lɛ ni kɔ lɔrɛ. Kä a bin honor. Kä wä di ko cɛ rɛ kä kumɛ. Kä lɛ kä kumɛ wä di. Ta run bä kɛl wä di ɛ wä nɛ ji̱n mɛ ci system ciɛ ŋa̱c. System ciɛ ŋa̱c ci wä rɛydɛ. Biɛ liŋ kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca cia wä ciɛŋ ni America mɛ, ciaŋ ni Australia, ciaŋ ni kɛr cɛ jɛ no. Kumɛ wä ci wä rɛydɛ ci wä lɛt kä department lɛ kä police ci lɛt kä ŋuɔ. Bi system biɛ wä liŋ yɛ kä system a wɛnɛ mɛ. Ci wä dee America mɛ, ci wä kä police America mɛ, ci wä kä, ci lɛt kä city, ci lɛt ni kä. Biɛ kɔ liŋ kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca wä ruac ni ji̱n ta̱a̱ kä America mɛ, ciaŋ ni America mɛ, cɛ gɔaa ta̱a̱ bachelor degree. Bachelor degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Master degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Dhil graduate master degree kä ci liŋ kumɛ. Di graduate kɛ bachelor degree kä di liŋ ram mɛ te ka high school mɛ kɛ kumɛ thil ji̱ liŋ kɛ experience. Wä ni mɛ kä America la kuany ti what is your experience? Cäŋ ti kɛ PhD la ti experience du loŋu. Ca la cover ji̱ lɔr ba imu lɛr ba imu lɛr no la jiɔk ji̱ what is your experience? Ci lɛr tin lɛr mɛ ciɛ kɔ lɛr ji̱n. Ŋu mi ŋäc thin lɛr mɛ. Thil thirɛ wala ciɛ gɔr, ciɛ gɔr lɛr mɛ kɛ thirɛ ŋa̱c jɛ gɔaa dee project lɛl. Ɛ project ni ti kɔn ciɛ kɛn dir kɛ thirɛ ni ti kɔn. Project mi lim kɛ ji̱. Ɛ thirɛ ɛ mi go̱o̱r ni duɔɔr ɛ project bi kulɛ gɔ̱a̱r piny. Gɔ̱a̱r wun ɛ ji̱n kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä jiɛ kɛ jɛ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kuɛn ni a jɛ kɛ ji̱ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r plan kɔn ɛ nɛ ruk ɛn buɔl wä ciɛ bi pa̱r wee. That's meaning of gɔ̱a̱r. Ba thia ram mi tekɛ wisdom, ram mi lɛ wi̱cɛ, mɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Kä kärɛ cop kä university, kä leny ji̱ ŋäc ŋɔanɛ, wunɛ mɛ wi̱cɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Leny ji̱ kɛ wä dee rɛ mushkila dee rial kä di, dee mushkila mɛ tuɔɔ. Ram mi ci mɔ gɔɔ dee ram mi gɔɔ leny kɛ rial kä mushkila kä. Mɛ la go̱rɛ gɔ̱a̱r kɔn ba mi gɔ̱a̱r kɔn ti bi kɛ wala kɛn. La wa go̱rɛ mi cam kɛ kɛn. Ram mi kä gɔ̱a̱r mi mɔ nɛ wut ci ŋuɔ̱n an ci rɛ pany dee rɛ mushkila ji̱ rɛ rial kä. Mɛckelɛ Jinub mi dee rial kä ram mi naŋ kɛ ni cieŋ. Dee ram mɛckelɛ Jinub dee pɛ dee rial kä dee na gɔw te di. Kä ram te luaak. Ko dee rɛ guɛy lɛɛr mɛckelɛ dee na jiö mɛ tuɔɔk kɛ mɛckelɛ kɛɛrɛ ɔ diɔ̱ŋ ŋuan. Mɛ ca päth mɛ dee lɛl ni ram mɛ bitdä. Leny ram mɛ a lɛ rɛy kumɛ ni. Ram mɛ a bitdä. Leny wä dhir mɛ a kuany na kɛ lɛ wä dee ram mɛckelɛ dee rial kä di. Ko ŋäc jɛ wä bɛ rial kä di ko ci Kuoth ɛ moc kɛ car kɛ wisdom kɛ car ko dee ram mɛckelɛ rial kä di. Mɛckelɛ ci rial kä wä ca wä ti kɛ PhD. Mɛckelɛ ci wä ca wä bi rial kä wä ti kɛ master degree. Mɛckelɛ ci wä ca bi rial kä wä ti kɛ bachelor degree. Ɛ wä bi na lead. Leader cɛ go̱r kɛ bachelor degree, cɛ go̱r kɛ master degree. Leader go̱r ɛ nɛ wisdom. Go̱r ɛ talent. Go̱r mɛckelɛ bi rial kä di. Go̱r bi design. Go̱r bi nɛ ku nhɔ. Go̱r bi nɛ ku bi guɛy lɛɛr. Go̱r bi guɛy ŋumɛ tuɔɔk ci tuɔɔk la dhɔrun. Ɛ jɛ leader nɔnɔ. Mɛ la bä ti kɔ leader kɔ duɔt dee kɔn ti leader tɛnɛ kɛ leader. Kuanɛ kɛ lɛ lo̱. Ɛ kɛ ɣöö tɛkɛ ram bia ci thuɔ̱k ɛ bachelor, tɛkɛ ram ci tekɛ PhD na. Ɛ gɔaa ni kä di thuɔ̱k ɛ PhD te wi̱c ɛ lɔrä. Kɛn ni thuɔ̱k ɛ master te wi̱c lɔrä. Kɛn ni thuɔ̱k ɛ mi cɔal ɛ master degree te wi̱c lɔrä. Banɛ kuay ni jɛ. Ɛ gɔaa ni jɛ ni kui̱ ram ɛ cɛ gɔ̱a̱r gɔaa ɛ gɔ̱r thilɛ kɛl mi jäl kɛ jɛ. Kɛ kui̱ bɛ mɛckelɛ bɛ rial kä di. Kɛ Kuoth ɛ moc kɛ car mi gɔaa ɣöö dee ŋuan dee rial kä di. Ŋäc ni gɔ̱r yɛn piny ɛ puc. That's why ram mi gɔ̱r ba jakä secretary. Ba jakä katib. Cɔal beny katib mëëdan. Gɔ̱r ram mi la gɔ̱r na ram mi gɔ̱r lɔ ba jakä beny katib. La wa no̱o̱ŋ. Ba kulɛ bä la beny katib kua̱r. Kuäär cieŋ. Ba gɔ̱r ram mi gɔ̱r bi nyin kula gɔ̱r. Ko tɛkɛ wisdom ko kä bä naath. Liŋli̱th bɛ wä ram mi jɛ la beny katib kua̱r. Kä ji̱n gɔ̱r bä la beny ka tip kua̱r kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny nyin kua̱r ɛ jɛn kɛ tëëdɛ gɔ̱r ni ti kɔn wisdom ti bä raar. Bible mëë gɔ̱a̱r kɛ jɛ thilɛ university mi ca ka̱m raar ba Bible ba gɔ̱r thi̱n. Bible gɔ̱r nɛy ti ci gɔ̱a̱r ti kɛ wisdom ni gɔ̱a̱r jɛ kɛ wisdom Bible anɛnɛ. Thilɛ university mi a ka̱m raar mi yɛ wä thuɔ̱k thi̱n in Jesus kä university cuɛ thuɔ̱k kä university in Jesus kä cuɛ bä gɔ̱a̱r. Ku riɛl David gɔ̱a̱r kɛ rɛy nyin kɛ thil university mi yɛ wä thi̱n mi yi David wä thi̱n David mi yɛ wä university thilɛ David mi yi wä university. Mi cuɛ nyin kulɛ bä gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r kɛ kɛ ram mi tekɛ ca̱r ba kulɛ gɔ̱a̱r piny naath. Ruaacni Jesus ti kɔn gɔ̱r ka tëë gɔ̱a̱r kɔn ci gɔ̱r ji̱n Jesus lat tekɛ kɛ lɛpɛ ba kulɛ gɔ̱a̱r piny naath. Ku tëëkɛ wisdom bɛ kɛ lat ba gɔ̱a̱r piny naath. Ku la biar mi ana bɛ jiö ŋu wä gɔ̱r ŋu cɛ gɔ̱r lo̱kɛ ni jɛ gɔ̱r nu thilɛ ŋu ca wä gɔ̱r. Wisdom du wi̱c ŋi̱thu cäŋ wa yɛ dut kä thilɛ mi te thi̱n cäŋ i̱ gɔaa ti̱n ɛ PhD thi̱n di luɔ̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ cɛ gɔ̱a̱r go̱o̱r cɛ go̱o̱r takɛ master degree takɛ bachelor degree bä mɛlɛ no. Ko̱r ɛmɛ cɛ guɔ̱r go̱o̱r ɛ takɛ guɔ̱r aŋan jɔr lɔŋ an friɛk no cɛ go̱o̱r. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱r am te lɔc bum lɔcɛ. Ab dɔŋ lɔcɛ ŋän aŋan ka nuɔɔrä bä li̱w kɛ ciö nuɔɔrä ɛ jɛ ram mi go̱o̱r ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ rɛy lɔkä mɛ. Kä mɛ te rɛy Nasɛrɛ te rɛy Paŋak te rɛy Bintiɛwɛ. Go̱o̱r ram mi dɔŋ lɔcɛ. Paulina Matip. Kä rɛ wä university Paulina Matip. Kä rɛ wä university bi ca wä kiri kä university cu tekɛ PhD kä university. Kä ley ram mi tekɛ PhD. Paulina Matip. Ley jɛ kä ma kɛ na ŋuɛn ma tui̱dɛ kɔ ley jɛ kä. Kä rɛ wä university. Ka dee diakä ley jɛ kɛ diaali. Taŋ ginyɛ ley jɛ kɛ ni diaali. Bia lar ŋa ram mi tekɛ bachelor degree. Salva Kiir kun a lɛ ruac te panyɛ mi ŋɔŋ na kɛ. Käpä kä manɛ nhial dɛŋ ni käpä kä manɛ ŋa̱r PhD ni käpä manɛ ŋa̱r ni. Thilɛ high school diploma Salva Kiir nan lɛni wi̱cɛ. Salva Kiir nan mi kuɛ kä manɛ yɛn kä manɛ Riek Machar yɛn PhD ni lɛni wi̱cɛ wisdom kä jɛ ni lɛni kä jɛ dan a käpä di. In bä la̱r yɛn nuɔrä ko̱r ɛmɛ. Cɛ gɔ̱r go̱o̱r kä cɛ wä ca wä te ŋu lɛl go̱o̱r amä te lɛl wi̱cɛ. Ko̱r ɛmɛ biɛ te wur mä te lɔc. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr nɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ biɛ te wun te lɔc. Ciɛ mi tɛɛr wä ca wä nɛ ta̱a̱ kɛ cɛ gɔ̱a̱rä wiaa duel gɔ̱a̱rä yɛn gaat mi wiaa kulɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r bia kulɛ bɛ bia lɔc wä na gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r biɛ bi naŋ ni kɛ gɔ̱a̱r tɛɛr ni di gɔ̱a̱r kɛ Jubɛ pan thim la jɛ ca̱a̱dɛ nä. Tɛɛr ni di gɔ̱a̱r kɛ ca̱a̱dɛ nä. Ya kɔaŋ col. Tëë ni gɔ̱a̱r tekɛ ca̱r bä ki thim lɛl jɛ kɛn ca̱r ni kɛn Jubɛ. Tëë ni tekɛ ba master degree ni ci thok Uganda, thok Kenya kɛn nyuɔrɛ Jubɛ. Ni raan jɛ Paruei la ruɔy ŋu kɔn gɔr. Tha̱a̱ŋ nath kɛ South Sudan ca Paruei wä cɛ ŋu kɔn gɔr tha̱a̱ŋ kuoth thilɛ mi lɛ jɛ gɔ̱a̱r. Kuɛ ci wulɛ ni nɛ ci gɔr. Cɛ ŋuɛp ruac yɛ thi̱n bä bɛ kuet yɛ mɔ yɛn wä ba wä lɔcdun ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci bum ni wä ca wä ci wä university jɛn di dhɔrun yɛ ka̱m raar. Na bi liɔm buɔ̱n a bär thilɛ university mi yɛ wä thi̱n. Nɛ nyi ŋuan tɔ jɔrɔ lä mëëdan ti ca ko̱r ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ruac kɛn thikɛ dir ni. Raan ci la kun ɣöö yɛn wiaa gɔ̱a̱rɛ, wiaa gɔ̱a̱rɛ cuarɛ bäk yɛn ɣöö yɛn bi gɔ̱a̱r biɛ bɛ lɛ ni ŋu. Kä thi ji̱ wec. My brother and sister. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr wut nuɔ̱ɔ̱rä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr ram mi cɛ kueŋ lɔcdɛ wun ɛnɛ. Bɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ loc jɛn ra jɛn wut nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Wut nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wä ji̱n general. Kä cɛ wä ji̱n fariɛk. Kä cɛ wä tikɛ master degree. Kä cɛ wä tikɛ bachelor degree. Yes, Gatwec Duel. Gatwec Duel bä thil degree. Kä jiɛn käm naath. Kä cɛ ko̱r yɛ kä tɛr. Kä cɛ dɔŋ ni dɔɔr. Kuɛn kɛ majority of them. Manɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni kɔn yan dɔŋ ni kɔn diaal kɔn di yuk kɔn diaal thil ram tekɛ bachelor degree. Nɛ Malɔŋ thilɛ master degree, thilɛ bachelor degree. Lɛnɛ wisdom. Wisdom kɔn ca ni jɛ Kuoth. Kä ji̱ kɔn kui̱ ni wi̱i̱du bi gɔ̱a̱r kulɛ go̱o̱r kɛ bi gɔ̱a̱r kä gɔ̱a̱r nan ɛmɛ education ɛmɛ gɔ̱a̱r ni ŋɔa piny kɛ jɛ. But wisdom kɛ knowledge tekɛ cak Kuoth kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ cä lan Gat Macar, Gat Macar ŋa̱c jɛ ɣöö tekɛ wisdom ka gɔ̱r cuɔl ka Gat Macar ka ɛkɛ. Gat Macar wɛkɛ. Ɛ gɔ̱r kä tɛkɛ wisdom mɛn mi wɛ ben kä lɔ mi Gat Macar dee ti ŋuan dee honor kɛ jɛ Gat Macar. Mi ca bä kua honor ti nyin ŋuan dee kɛ honor kɛ jɛ Gat Macar. Cɛ gɔ̱r a puc matdɛ kɛ da̱r rɛw matdɛ jɛ gɔ̱r kä matdɛ wisdom. Ca la ni jɛ ɣöö cɛ tekɛ Gat Macar ti mi cɛ lɛl Gat Macar. Gat Macar tɛkɛ wisdom kä cɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö duŋ thilɛ wisdom dee nyuur kä London. Gat Macar mi bap la ni jɛ dee jɛ explain ni ŋuan ni jɛ dee ŋa̱c ɣöö Gat Macar ca lo̱k ni jɛ. So ca lo̱k ni puɔ̱ny ni Gat Macar kä ca lo̱k ni education dɛ. Tɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny di gua̱c kɛ na ti ŋa̱ckɛ kä ŋäc yɛn kɛ. Lakin mi dee lar yɛ Gat Macar cɛ dee honor yɛ ti ŋuan jɛ kä lät ti gɔw. Gat Macar mi bɛ kä London thi ram mi ciɛ nööŋ bɛ kɛ garaarɛ wä bi nɛɛkɛ ti car bä kɛ wä kän kɛ bä na wä te. Pa̱ny duŋ cɛ nyuur ri London rɛ pa̱ny mi yɛ ciɛ ti kɔn inyuur wä mɛ kä America mɛ. Cɛ dee jɔɔy bä. Dee nyuur bä kä dee cɔl Doctor Riek Macar bä. Kä dee nyuur kä dee gat kɛ mi̱eth. Mi cɛ choose nɔn rɛ gat cɛ choose nɔn nɛ kä bä kɛ luä. Choose nɔn wä rɛ bä tëë kä kɛɛl. Credit mi dee ka̱m jɛ kä ba ka̱m jɛ mani cäŋ ɛ dɔŋɔ. Ɛn Gat Macar mi ba la̱r ji̱ nɔnɔ. Ɛn ram mi liŋä bɛ liŋ ruac mɔ Gat Macar tɛ credit cɛ ɔ thilɛ credit. Gat Macar cɛ ŋɔal rɛy nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ wisdom. Gat Macar tɛ ti ŋuan ti kuɛ tha thɔl rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kɛ na ruac jɛ na Gat Macar cɛ ram mɛt kä bär. Bä bä kuɛn yɛ bia ji̱ liŋ, bia ji̱ liŋ thokdä. I'm not begging tɛ mi go̱o̱r ka iwä nɔ thilɛ mi go̱o̱r ka iwä kä ca lim na yɛ. La ni yɛ thuɔk ti thuɔk. Gat Macar ɛ wura mi gɔaa mi ci wä nhiam ni nyuur kɛ jɛ la liŋ ni mi na ni go̱o̱r iwä bi liŋ. Gat Macar puɔ̱ny mi ya nyuur ɛn jɛ la ŋi̱i̱c jɛ wä cia ruac yɛn raan. That's it. Ŋa̱c kɛn diaal ɔ. Gat Macar tɛkɛ lɔc, tɛkɛ lɔc humanity ŋa̱c kɛ jɛ. Gat Macar ŋäc yɛ ŋɔa kä ŋäc yɛ run kɛnɛ muɔlɛ, yes. But Gat Macar a kuäär dhɔaar mi cop mi go̱o̱r bɛ la̱r ji̱ cuɔl. Gat Macar a kuäär dhɔaar mi cop yɛ ta̱a̱ tekɛ America mɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ Australia kɛ ta̱a̱ tekɛ Europe. A kuäär dhɔaar mi cop kɛ ɣöö ba ŋɔak ku la̱t nɛ määth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duŋ gɔaa mɛ bi rɛy dee thi riɛm kä bi rɛy dee thi ko̱r a jɛn gua̱a̱r lurɔ rɛ Gat Macar. Cäŋ ci dhɔr cop ni ɣɔc dhɔr gɔaa jɛn gua̱a̱r lurɔ Gat Macar. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ vision, tɛkɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ. But ko̱r ɛmɛ cɛ run kɛnɛ muɔlɛ go̱o̱r bi ɛ tɛr ni te di mɛ. Ko̱r ɛmɛ tëë kɔn ɛmɛ tɛr nɛ kɛ jaŋɛ. Ɛ ko̱r mi go̱o̱r nɛ ɛn ta̱a̱di mɛ go̱o̱r ɛnɛ wur ɛn ta̱a̱di mɛ wur mɛ wur bi ɛ tɛr ɛn ta̱a̱di. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö run walay ba la wä jiɛ run. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱r ram bi rɔ ŋuɔr ŋa̱ny kɛ ko̱r jäŋ ɛmɛ bɛ tɛr kɔn ɛ jaŋ ba guäth wath thi̱n cɛ thuɔ̱k. Mɛ wee thuɔ̱k cäŋ kɛɛl bi ram nan tekɛ wisdom ram ɛn go̱o̱r ɛ bi ɛ bɛ lar ram ɛn tekɛ education bɛ nyin kɛ bɛ rɔ thämu bɛ ba car naŋ from Kööbä ba kɛ yɛn kɛ Bentiu ba car naŋ from Pangak ba yɛn ni kä ɛ ram mɔ bɛ lɛ bɛ ben. But ɛ ta̱a̱di mɛ go̱o̱r nɛnɛ ram mi lat jɛ nɛnɛ. Ŋuɔm mi liɛl jäŋä. Sorry. Excuse my language. Go̱o̱r ram mi ŋuɔm liɛl jäŋä. At this time go̱o̱r ram mi nyiec kɛ jaŋ mi lät jaŋ ni jiäk jɛ ni go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi gi thiith, kä canɛ go̱o̱r ni ram mi tekɛ vision, kä canɛ go̱o̱r ram mi biɛ thuɔr piny ŋɔa diaal South Sudan bɛ gɔaa. Go̱o̱r ni ram mi jɛ ni jɛ däk ɛ South wanɛ go̱o̱r wanɛ thi̱n ɔ. Jɛ ni go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi bi kɔn bi jiö wala ya ki ba ra samu ba lɛl di ba lɛl kɛ duɔ̱p rɔ nhial no. Cɛ Sunday. Monday yɛ go̱l, Tuesday yɛ go̱l, Wednesday yɛ go̱l, Thursday yɛ go̱l, Friday yɛ go̱l. La kuɛn kɛ nɔ ni̱n. Ni̱n diaal cikɛ Sunday. Min bɛc kä Gat Macar ni̱n diaal kä jɛ kɛ Sunday. Tell you honestly. Min lo̱k nɛ Gat Macar Mister Cuɔl ɛ wä ni̱n diaal kä jɛ kɛ Sunday. Ni̱n diaal kä jɛ kɛ ni̱n Kuɔth. Jɛ lo̱k nɛ Gat Macar nɔ kärɔadɛ. Cäŋ ko̱r ɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ mi̱eth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ruac ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ci kual raan ɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ ci raan dhɔm kɛ jɛ ɛ cäŋ Kuɔth. Ya kä ŋuan ɛ cak lɔ cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth ɛ cäŋ Kuɔth. Sunday ɛ Sunday. Kä Monday ɛ Monday. Jɛ lo̱k nɛ yɛ nɔ kärɔa. Kärɛ kɔ pen gup than a bä kä Gat Macar mɛ kɛn a pen ko̱r ŋu ca wä ko̱r. Yes. But so resource ni cikɛ nan. Gua̱n a thɛr resource ni mi dan resource da pɛn cikɛ nan. Ca bɛl ɛ Gat Macar. Kɔn go̱o̱ny ni ram mi jiö jaŋ ni nɛ jaŋ bä nyieny kɛ ji̱, that's it. For now. But for the future lɔr bi Gat Macar ben bi ŋa ben thil na ŋu thin nini. Yɛn cäŋ bi na ruac ɛmɔ bi nuɔrɛ bikɛ nyuurɔ bi raan rɔ kuën yɛmɔ. Bia jiɛ cia raan cia kɔn ta̱a̱m lɔr cia raan kɔn kuëë lɔr cia raan cia kä lɔr cia raan cia ŋap lɔr cia raan cia nɛ lɔr. Lakin raan tɛkɛ duundɛ mi cɛ lät tɛkɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ni raan tɛkɛ duundɛ mi lät rin raan ɛ human being tɛ mi lät rin. Ɛn raan tɛkɛ duundɛ mi lät rin. Kɛn ciek tɛ kɔn kä nyal tɛ contribution. Ci ciek mɛ dap ciɛ dee cɔl nyal kä ci nyal ciɛ dee cɔl ciek. Nyam kɛ dap. Ciek ba cɔl ciek ko cɛ dap kɛ ciek ba cɔl ciek ko ca kuɛn. Tɛkɛ cɔw tɛ ciek ni mi nyuur thin ca mot mi dan mi cɔl ciek. Ɛ ram mi ca mot dɛ ca thop. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ ciek puɔ̱nydɛ ciek. Ɛ nyam mi ca mot dɛ ca thop. Kä ti ka nun ɛ wal. Mi cual i̱ ciek. Yes, ŋa̱c jɛn bi lar nu ba thilɛ ŋu cɛ jɛn bi loc ni jɛ. Ciek in cual i̱ ciek mi datdɛ ciek mi ca mot dɛ thop. Ciek mi cual i̱ ciek ɛ ciek mi ca mot dɛ thop. Ca lat ci na nyuur ca mot dɛ ca thop ca ŋu lɛl ca bar mot dɛ mi ca la ciek. Nyal mi ŋot ɛ rut ɛn jɛ ba wä kɛ. Te pan cɔl kɛ nyal i̱ ciek cɔl kɛ ciek i̱ ciek bap kɛn ŋuan diaal. But cieŋ nyɛn thuɔ̱kdɛ. Door is open, yes, cuɔl. Cuɔl, door is open in tadi mɛ. Then now you tell me chakaf. Yes, it's a good answer kä ji̱. But you are an intellectual person. Ji̱n ram mi gɔaa ji̱ dhɔl. Ji̱ ram ti kɛ talent, ji̱ ram mi gɔaa ma ŋäci jɛ. Ram mi cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱ ka̱n naŋ duel wä ram mi dee wä ca luäk. Just I give example. Cuɔl. Ram mi cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱. Ca yio̱w kulɛ nɔŋ yio̱w ti jɛ kuan naŋ duel wal kä cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱ ram. Dee wä ram mi ca luäk. Kɛ ram luäk kɛ jɛ. Ɛ kään li̱w. Ram luäk kɛ jɛ li̱w. Kä ram luäk kɛ jɛ kään li̱w. That's my question to you, cuɔl. Wä nyuur kärɔa question yɛ thi̱i̱n ji̱ mɛ as a gat nuɔrä. Wä nyuur kärɔa. Jɛn kulɛ na i̱ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ciɛ ram mi tekɛ kua. I mean it. A ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ciɛ ram mi te yio̱w. A ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ciɛ ram mi te duel wal mi bɛ na naŋ thi̱n. A ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ciɛ ɣöö mi wa raan bä riɛn kä thil ɣɔw duel wal. Ja̱ŋ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ ja̱ŋkiɛn kɛn wa ku duel wal cäŋ ɛ dan. Lɛ duun jiɛp ni ŋun jiɛn dhieec, ŋun jiɛn rɛw, ŋun jiɛn diɔ̱k, ŋun jiɛn dhieec cieŋ kɛn kɔn den. Lakin kɛ ɣöö nhan dhɔran jiɛn tɛ̈r ni ko̱r nɔ. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr nuɔrä kɛ pa̱nykiɛn. So min dee lar yɛ. Ca na ci na rɔ bi bel ɛn ta̱t dimɛ cuɔl. Bel ta̱t dimɛ kä bɛ wɛrɛ ɛ ko̱r ɛ wä pɛn kä ji̱n bɛ riŋ ni thi̱n cɛ nyɛn ca rɔ bi bel ta̱t dimɛ thil ram bɛl. Ni gat mɔ ca rɛ bel ta̱t ŋun guam ba bɛl jɛ. Mi wa kɛ kui̱n ɛ cäŋ kɛl ɛn dueer tha̱a̱ŋ kun bikɛ wi̱i̱. Mi wa kui̱n yɛn dueer kɔn ci tuɔɔk kä kɔn nuɔɔr wanɛ wä bel cäŋ kɛl canɛ ku nyuur banɛ kɛ kup kuɛn ɛn dueer. Ba wä yɛn ji̱ ay ɣöö cia mɛ lɛl, cia mɛ lɛl, cia mɛ lɛl, cia ba bi kui̱n yɛ kɛ i̱ bi dɛn ni kɛ tafasil tha̱a̱ŋ kun ŋuan bikɛ feel sorry. Tha̱a̱ŋ kun ŋuan bi feel sorry. Kä ti̱ti̱ mi dan tekɛ thi̱n ba jiök tekɛ thi̱n mi dan dɔ̱ny ni kɛ piny. Raan gua̱a̱m mi kiri wä thi̱n. Nɛ ji̱ da̱ŋ mi thi̱n kuɔn South Sudan ci kɔ ci wulɛ kum America ba kum South Sudan ŋi̱i̱c jiäkɛ ŋi̱i̱c tin kɔ thi̱n ni jiäkɛ nɔ kui̱kɛ. Jɛ ji̱ ŋa̱r mi duŋ ti̱i̱t nɔŋ ji̱ America mi ŋa̱r mi duŋ ti̱i̱t. Ŋu ma ŋäc an Junub Sudan cäŋ ji̱ rɛ pa̱ny kum mi ruac kɛ kui̱ Bar Gadhal ni Bar Gadhal kui̱ yɛ. Te nyuku ni ŋäc yi US cäŋ ji̱ rɛ pa̱ny ku ruac kɛ kui̱ lɔk nɛ lɔk kui̱ rɛydɛ. Nɛ rɛ bin tiɛw lɛ cäŋ ku ruac kui̱dɛ. Nɛ dɔk puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ pay wuthin kɛ mi yi ku la ran mi la jiec. Ni wul kuɛn yi rɛ pa̱ny kuɛn lɛ thiec cuɔl rɛ pa̱ny mɛr kɛ kuɛn mɛ ti̱ti̱ cikɛ dɛ kuɛn. Cuɔl jɛ tekɛ US. Cuɔl jɛ tekɛ Juba, cuɔl tekɛ US. Just leave it that way. Cɛ goro bɛ expose, it's fine. Min dee lar yɛ wä ji̱ raan la cäri kɛ gua̱n cu la ca ni thuk duëël cu la ca ni ram maar kɔ ni ŋuan pɛ la naŋ kɛ riɛw kɛ ɣöö riɛw mi dhol yɛn mi dhol dhɔr yɛn. Ba na ku lɛlɛ kɛn kɛ ɣöö ɛ dhol ciɛn ni wä cɛ nyɛn. Riɛw ciɛ dee depend kɛ ɣöö dhol ciɛn dun nɔ kä riɛw ciɛ dee depend kɛ ɣöö nɛ riɛw politician kä wun wara. Ciɛ dee depend kɛ wur ciɛn dun nɔ. Ciɛ ŋä riɛw cäŋ dämaar dieth kɛn cä dee depend kɛ wä mi dämaar dee depend kɛ wä nɛ ma lät kɛ jɛ jiäk na kɛ cäŋ jɛ jiäk dee depend. Nuɔr riɛw dee depend ɛn raan ma ma nuɔr. Nuɔr dee depend. Riɛw dee depend ram ma nuɔr. Dee depend ɛ nuɔr. Ɛn ɛ nuɔr da̱ riɛw depend. Ciɛ wä ca wä bikä dɔk. Ciɛ wä ca wä bikä jɛgɛy. Ciɛ wä ca wä bikä lee. Ca wä bikä bul. Kä ca wä bikä ŋa̱t di riɛw depend nɔ. Riɛw dee depend ɛ nuɔr. Ɛn bi̱i̱n ɛ cäŋ ɛ nuɔr bä ni kɛ da̱ riɛw depend. Ko ka nuɔr ɛ riɛw. So cɛ personal kä kɔn. Ya ci la wur ci gua wuni cɛ cop, but cɛ personal kä kɔn. Jɛn dee kuën yin a Mister Cuɔl, cɛ personal kä kɔn. Ci wun ŋän kä wun a video, ŋän ŋa kɛ video ji̱n ŋa. Cɛ jɛn cɛ jɛn wa thi̱n ba luɔy ni ji̱ kɛ ɣöö gɔ̱ri mä kiri liŋ kä lat di mä kiri liŋ jɛn muɔy jɛn luɔy ni ji̱ kɛ jɛ. Cɛ cä luɔy ni ji̱ kɛ wä ni nɛ ɣä ba ni lat kɔn ji̱ lap kam dan kɔn ji̱. To me, to me, cuɔl ŋa̱c jɛ ya ciɛ ŋa̱c cuɔl family ri ŋa̱c jɛ. To me, cɛ bi jiön ni ɛ you are nothing kä cɛ bi jiön ni you are something. Bi jiön ni ji̱ to me kam nan tɛkɛ gap. Jɛn dee lar ji̱ nɔ. Jɛn dee lar ji̱ nɔ cɛ dee jiön ni ŋän ɛn nɛ ji̱n kam nan wun ji̱ nanɛ. Jɛn dee lar ji̱ cɛ bi lar ji̱ ŋuan kam nan wun ji̱ nanɛ. Kam nan kun ji̱ nanɛ. Cam thiew cikɛ cɛ cɔl ko nɛ dee ti ŋuan dee kui̱n ji̱ kɛ di lat wun nɛ. Ɛ tɛmɛ nɛ ko kɔn dial kɔn wun bɛc kɔn dial kɔn ŋa̱c ni ŋɔa. Kɔn dial kɔn ŋa̱c ni everything. A ji̱n mi ci kalas ci tekä guäth mɛ nɛ kalas ci ŋɔa dial ŋa̱c ci ŋɔa kɛ gua̱n ti thin. According to knowledge cikɛ ram tekä America mɛ cɛ dee wä ŋa̱c Africa la thi, how is it Africa? How is it Africa? Nɛ ɛn kawai nɛ ɛn yɛ kä map. Bɛ jɛ lakin how is life in Africa? Bɛ thi kɛ jɛ kuɔ kär wä thin. So cɛ bi ku liŋ ŋäc Africa mi cɛ liŋ Africa cɛ kuɛn bɔɔr kala cɛ Africa cɛ ŋa̱c no. Cɛ bi kuɛn ni jɛ ni cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ liŋ kala cɛ nuɔrɛ cɛ ŋa̱c kä nɛ cɛ nuɔrɛ kui̱ jɛ no. Raan la gɔaa nɔ ŋäc ni ŋɔa tini kɛ knowledge kuoth ji̱ käm ɛ wisdom cu käm ni kɔn ci nyɔŋ bɛ kä attitude bɛ lath kɔn ca wä mi ca raan da kɛ kä mi ca dämaar kɛ bɛ ku lath no. Jɛ la jiɔ na ŋän ca cäŋ ca kueth ŋän dɛŋ cua la gak yɛ nuɔrɛ. Cäŋ cia raan ji̱ kueth ŋä ma nuɔr bä cua la gak kui̱ kä wun nɛ ram kui̱ ŋä cäŋ kueth ŋä cäŋ ŋäc ni ŋä. Cɛ ŋäcni my personality. Yeah, di puɔ̱ny nɛn, but my personality dee riɛ kui̱, but di puɔ̱ny nɛn. But my personality ciɛ dee ŋa̱c. But puɔ̱ny nɛn riɛ ŋa̱c. Di puɔ̱ny nɛn jɛ nɛn tɔak nɔ. But personality kɛn car cikɛ dee ŋa̱c mi car ɛ ŋän kɛ mi niɛn thi̱n kɛ plan nɛ kä kɛ ti go̱r but cikɛ dee ŋa̱c. Kua mɛ mɛn, I will never tell you my plan. I will never put my plan down bi yɔŋ bɛ mɛ lɛ ru mɛ lɛ mɔ no. It's me. Kɛ plan nɛ kä ŋän ti bä lɛl ŋän kɛ nyin kä kɛ personal. Lakin mi la kɛ an di na ju banɛ mɛ lɛl den lo den mɛ lɛl den mɛ kueŋ lät. A mi lo na dial tɛkɛ mi lo na dial kɛ personal. Mi bɛ kɛ kɔn canɛ personal canɛ kɛ dääk kɛnɛ du nath. Ɛ jiɛn ɛ personal ɛ duundu kä du na dial ɛ duundu. Than la ka̱p kɛ la ka̱p ti ci kɛ a yurɛ fɛ ka̱p than a duundiɛn a iwɔ ciɛ duun ran. Ai wo ɛ mɛ movement mɛ manɛ South Sudan cɛ mi ca bɛ naŋ rial a wo yet. Nɛ gat mɛ carɛ pɛn cɛ nyɛ rɔn jɛ. Raan ci la carɛ jɛ ci la kui̱ cäŋ ci gɔ̱a̱rɛ ci wun ni kɛ nyɛ diɔ jɛ wisdom ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Ka dɔɔr ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Dɔɔr ciɛ wo ca jek kɛ wo ci dit dɔɔr ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Kä ŋäc ŋɔanɛ ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Ciɛ wo ca canɛ bi̱i̱ni kueŋ kɔn diaal canɛ ku pɛl no. Ciɛ wo canɛ rɔ kɔkɔn canɛ ku gɔw no cɛ jɛn. So jɛn dee la yɛn i̱ diaal wun ni na diaal cikɛ päär. Kä na diaal cikɛ kɛɛl. Cieŋ dee pany cay dee ŋɔn i̱ diaal ca gui̱ti ileny i̱ yɛ no. Tɛn ileny ŋäkɛn kɛ ruac, tɛn ileny ŋäkɛn kɛ wisdom, tɛn ileny ŋäkɛn kɛ how to solve the problem, tɛn ileny ŋäkɛn kɛ wun ni kɛ judgment, tɛn ileny ŋäkɛn ti kä guic ŋäkɛn. Bi raan ni judge kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Tɛn iŋuan leny ŋäkɛn ni kɛ ŋɔ̱a̱r. Tɛn ileny ŋäkɛn kɛ ni kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ wä diɛn discover tɛn ileny ŋäkɛn. Tɛn ileny ŋäkɛn ŋɔaani nyin ŋuan cɛ dee wä ŋä leny na no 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 cɛ na leny. Tɛ wun leny ŋä ruac kɛn kä tɛ män leny ŋä ruac kɛn. Leny kɛn puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ kɛ ruac kɛn kä leny ŋä kɛn kɛ ŋäc kɛ lat dɛn duɔ̱ɔ̱r tekɛ thi̱n. But ka go̱r kɛn bikɛ bä raar. Cɛ ku bä raar. Thimɛ leny ni kɛ. Raan ci la bä wun mɛ dɛŋ dɔŋ leny na dɛŋ jɛ thi ram leny. Mɛ wi̱i̱ ben wunɛ thi ram leny jɛ lar yɛ gɔaa. Thi ram leny. Lakin cu duun a cu inaŋ a duundu. Duun nath ɛ duun nath dääk ni nyin nath. Ji̱n cua ram mi ca mi nyin nath bi wee kɛ nyin kä ram la cua cieŋ nuɔk ram mi dar. Ram la jɛ ram kä bɛ wee duundä bɛ mɛ kä bɛ duundä bɛ mɛ kä bɛ duundä ram ɛ dar. Dhɔran ɛ wal ɛ cam jiɛc kä bɛ duun ram ɛ duundä kä ko ay wee bä kä bɛ duundä tɛ kɔn ma ni kɔn dee kɔn thi wi̱c. Ɛni mɔ duun an ɛ way ami. Ɛ wä ay wee mi ciɛ duun an ay wee duun a dial. Yes ɛ gatdan ni ciɛ puɔm ba dee duun a dial. Yes, ɛ gatdan ni ciɛ puɔm, but ɛ duun a dial. Ɛ duun a dial nan, ciɛ duun ram kɛl. Ca ni wä käp kɔn, ay wä dan, no, ca ay wä dan, ay wä duun a dial. Duundan ɛ way ami, ɛ jɛn duun nuɔrä pany, mi ŋa̱ŋ rɛy nuɔrä, mɔmɔ gat nuɔrä, ɛ jɛn way ami, jɛn duundan. Yes, thɛr ran bä lar dɔŋ way ami duundä. Ji̱n gat nuɔrä lɔ ji̱ dɔŋ way ami duundu. Ɛ duundu kɛ wä gatdun te thi̱n, ɛ dämuɔn te thi̱n, ɛ gat wulän te thi̱n, ɛ gat wulän te thi̱n, ɛ way ami ɛ cieŋdun. Gaŋɛ ni cieŋ. Ɛ ŋuan nuɔrä, di dɔŋ kɛ wä gatdu, di wä gatdä. Ji̱ wun wä lɔ dɔŋ gat mɔ gatdä. Nyamɔ tekɛ White Army nyaatdä. Nyamɔ tekɛ White Army nyaatdä. Gat dhɔl tekɛ White Army gatdä. Ciek tekɛ White Army ciekä. Ci nyamɔ tekɛ gua̱a̱r, wut tekɛ White Army mɔ gua̱a̱r. Wut tekɛ White Army cɔw. Di lɔ ju dɔŋ ji̱n ciek bä wut tekɛ White Army mɔ cɔwdä. Kɛ ɣöö di ɛ Nuäär. Di lɔ ju dɔŋ kɛ ɣöö duundu. Lakin mi nan mi cɔal ɛ di IO cɛ duun a diaal. IO duun ma manɛ gaat Nuäär, ma manɛ gaat Junub diaal cɛ duun Nuäär kärɔ̱diɛn. Cia dee mɛr kapɛ yɛn ɛ duŋ cie nyɛ ŋut nyono. Lakin mɛ akɛ ɣɔ bi thok duël kɛɛl kɛ ɣöö ca wä leader a kɔn ni tɛ thok duël bi rɔɔdɛ wä naŋ ɛ duŋdiɛn nɔ ciɛ duŋdun. Cäŋ nɛ lak kiɛ duŋdiɛn ka wärɛ duŋdiɛn kɛ nɛ thiŋ ɛ duŋdiɛn cäŋ nɛ dɔk kiɛ duŋdiɛn kɛ nɛ ji̱ bi cɛ yɛ duŋdiɛn. In general kä cäŋ nɛ lɔw ciɛ duŋdiɛn. Ɛ duŋ a diaal IO. Ni tɛ tɛ IO. Opposition. Ɛn ran opposition. So jiɛn dɛ. Bɛ dee kɔl a kap jɛ wi̱dun bia kap bia luaŋ ni piny. Kä organization ni jɛn bia kap bia luaŋ ni piny. But Nuɔr White Army nan a jɛn wundun bi ɛ gaŋ gaŋ muɔrä kun kä gaŋ go̱rä kun bi mal kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl ban lɛ jiɛɛrun.